terus sifatnya maneh panas, ladaun tur nglarakno, menyakitkan, nglarakno. Jadi karakter darah haid itu ada dilihat dari warnanya itu ono 5. Ya, sampean kudu ngerti. Getih haid kuwi jenise warnane ono 5. Siji rupane hitam, merah kehitam-hitaman, gitu. Terus merah bening, terus kuning, terus keruh. Keruh itu kuning ora pati jelas. Itu masih dikatakan darah haid. Terus dari sifatnya selain warna itu ono sifatnya itu ambune basin, gitu. Sifatnya ambune basin, encer, ya, kental, encer, gitu. Jadi basin, kental, encer, ya. Terus apa mana ini? Atau gabung kental basin, encer ora basin, atau encer tapi basin, itu kuwabe nek misale diitung ngono berjumlah atau matematikane jumlah iki sifat darah kan itu ana sekitar 1224 sifat gitu. Dari mulai detail KB5 terus warnane apa itu jenenge sifatnya ini ada berapa? Ono papat gitu, ono sing kental, ono sing basin atau kental basin utawa baik ora kental ora basin dan seterusnya. Ini kapan digabungno dengan warna tadi itu ono sekitar 1024 ya. Mungkin ulama itu berhitung gitu. Hitung jumlah dari sifatnya kuwabeh gede dari warna sampai apa itu jenenge sifat yang lain saliyane warna. Ya, ini termasuk. Wanifasu utawi darah nifas wa yu anifas ku adamu iku getih al kharij kang metu akibal wiladati ing dalem ngiring-ngiringi manak utawa ngelairake. Ini yang pertama adalah darah haid, yang kedua darah nifas. Darah nifas itu apa? Darah yang keluar setelah melahirkan. Ya, jadi darah yang keluar setelah melahirkan. Artinya setelah anak itu lahir sempurna, jadi merocot teko rahim ibuke, ya. Terus gang dilu misalnya metu getih, dan itu getih nifas, ya. Ora waktu sebelum atau waktu bersamaan dengan melahirkan. Darah yang keluar bersamaan dengan melahirkan itu ora disebut darah nifas, ya. Jadi ora disebut darah nifas. Jadi darah nifas itu darah yang keluar setelah kelahiran anak yang sempurna. Jadi anak harus metu nang jowo, terus mungkin sehari atau bahkan 2 hari lagi metu getih. Nah iki jenenge getih nifas. Pokoknya apa itu setelah lahir sempurna anak mau tidak melebihi 15 hari keluar. Misalnya 10 dino bareng lahir anak mau ya, terus 10 dino kuwi lagi metu darah, iki darah nifas ini. Ya, darah nifas. Sampai batasnya adalah 15 hari. Ketika melebihi 15 hari, ketika terus keluar darah, orang nifas berarti hukumnya. Tapi apa? Darah haid atau mungkin darah apa itu? Asad. Itu tidak nanti. Lagi. Itu darah nifas. Wal istihadatu utawi darah istihadah yang nomor 3 dari jenis darah wong wedok. Wa ya istihadah iku ada minggu getih al kharij kang metu fi ghairi ayamil haidi dalam liyane pira-pira dinane haid wan nifas lan nifas. Istihadah itu darah yang keluar pada selain hari-hari haid dan hari-hari nifas. Ini istilah atau istilah darah penyakit.
Darah nifas, kalau darah haid istihadah ini sebenarnya secara kedokteran menurut tempat keluarnya itu berbeda. Nah, darah haid itu yang mengeluarkan darah itu otot rahim sing paling dhuwur. Dari hitungane nek istihadah itu otot rahim sing paling ngisor. Iki cuman pathokane wong ahli fikih getah sing keluar pada selain hari haid atau hari nifas. Contohnya jadi mau saya contohkan satu kasus, enak wong wedok kebiasaan haid itu 7 hari, bareng suatu ketika KB utawa apa itu biasanya KB sing dari masalah ya. Wong itu mau KB sehingga dadekno durasi atau daure haid itu gak teratur. Sing biasane 7 dina acek ben ulan 7 dina ben ulan 7 dina iki krana HKB ya akhirnya jadi kadang 17 dina tuku geteh terus ya repot. Jadi iki berarti ana sehat ana istihadah. Jadi supaya pathokane nek kapan geteh iku metu lebih dari 15 hari 15 malam iku mesti ana sehat ana sing istihadah. Dan ini kamu butuh belajar. Masalahnya wong sing istihadah itu ora kok kelebihannya 15 hari itu dihukumi istihadah, sing 15 dina dihukumi haid ora ngono, ana aturan. Kudu ngerti darah kuat darah lemah. Nah, kuat darah lemah itu harus tahu. Ribet malah ribet. Wong itu sing istihadah ya ribet mesakno. Makanya tenanan belajar tapi iki kudu belajar sing tenanan. Sing lanang ibu itu paling tidak ono salah satu yang tak tahu secara detail sebagainya. Wa qul haidi utai lu istihad iku yamun iku sedina wa lailatun lan suwengi. Minimal haid itu 1 hari 1 malam. Itu minimal atau 24 jam. 1 hari 1 malam itu 24 jam. Atau ketemu metu terusan kata 24 jam ora mesti ngono. Coba bayanganmu wae. Berarti 24 jam metu terus ora. Tengere metu kuwi, gitu. Metu kuwi artine ora kok kudu kaya dene metu kuwi metu drodos ngono enggak. Ya. Ning metu kuwi ora kok kaya dene metu drodos mili ngono enggak. Ya. Termasuk metu kuwi dihukumi metu kuwi ketika kapuk kuwi dilebokno nang bolongan mau. Kok ana bercak getih iki hukum memang metu. Ngono lho ya. Terus aja mbayangno dari getih metu pirang kilo. Liter wae. Kok metu terus ae. Ora ngono maksudnya ya. Jadi senajan ora ketok keluar di luar, tapi ketika dileboni kapuk, tas-tasan dileboni kapuk kok enak percaya kita, iki dia dihukumi keluar, itu jadi keluar. Dan 24 jam itu tidak harus 1 hari 1 malam, bisa juga 24 jam itu dalam jangka 15 hari. Contohnya misalnya 1 hari itu keluarnya cuma 4 jam, gitu. Gue mampet siswa mana yang ngono 4 jam mampet, siswa mana hari ketiga yang ngono 4 jam mampet, siswa mana yang ngono 4 jam mampet. Terus piro berarti papat jam mana mampet ya ping 5 20 jam 4 jam mana mampet. Terus hari ke 6 24 jam gitu dan seterusnya. Nah, ketika dalam masa 15 hari ini ketika darah yang keluar itu bisa dikumpulkan mencapai 24 jam, iki jenenge ya darah haid yang keluar ya. Dihukumi darah haid. Jadi darah yang keluar setiap hari dikumpulkan dalam jangka waktu 15 hari minimal 24 jam, iki berarti dihukumi darah. Paham gimana ya? Paham no?
makanya aja kalau sampai pati jam metu terus ora, ya kadang mampet. Dan bagaimana hukumnya mampet ini? Apa dihukumi haid apa dalam hukum suci? Ya, menurut kaul sing asal, ya jenenge kaul sahbi, iku tetap dalam hukum haid. Berarti dia ora sholat, ya ora oleh membaca Quran, ya ora oleh apa itu jenenge bersetubuh dan seterusnya. Itu senajan mampet tapi masih dalam masa haid, ya. Sebenarnya ini loh, jadi dia 10 jam misalnya metune sedino, terus mampet-pet gak keluar, gitu. Sedino hari berikutnya orang keluar, hari ketiga baru keluar, lagi sedino gila mampet deh, gitu. Nah, mampet di antara dua haid iki lho ya, mampet di antara dua haid iki nek menurut kaul sing asah iki tetap dihukumi haid, ya, tetap dihukumi haid. Berarti dia ya ora salat, gawe salat, ya ora oleh poso, ora oleh apa itu maca Quran, untuk Quran, ora masjid dan seterusnya. Iso pokoke sing dilarang ketika orang haid. Jadi ya ngono sampai bener-bener kebiasaan misalnya 7 hari, ya ketika harus ngerti kebiasaan 7 hari ya kudu dan langsung adus baru melaksanakan kewajiban. Nah, kebiasaan haid itu iso dihitung mulai dari pertama. Mulane pentingnya mubtadi'ah wong sing lagi haid kuwi ngiling-ngiling wektune, gitu. Nah, dengan duwe putra wedok sampean ya itu diling-iling, misalnya dihitung diling-iling metune sampai berapa hari itu iso jadi patokan, benar ya. Nah, pertama ketika wong itu haid itu kita nggak wongnya kan nggak ngerti kapan selesainya, gitu. Kadang 3-4 dino. Nah lagi pertama ini yuk terus sampai 15 hari 15 malam. Misalnya gini ya, wong itu lagi mubtadi'ah, lagi mulai haid ya. Wong wedok lagi mulai haid. Iki carane ngerteni kapan susine ya kudu tetap nunggu sampai 15 hari 15 malam. Jadi misalnya ya wong sing lagi haid iki 5 dino terus mampet. Ya enten dhisik sampai 15 dino. Ketika 15 dino iki orang metu blas kita berarti kebiasaannya dia itu adalah 5 hari. Untuk bulan berikutnya anggar wis 5 dino dan adus, ngono ya. Nah, untuk yang pertama kali krono dhek iku orang ngerti, gitu. Maka mulai hari kelima sampai hari ke-15 dhek tinggal kewajiban tetep qadha. Paham ya? Salatnya kudu qadhoi. Lah iki gak didono, kadang gak ngerti, kadang ya dianggap itu bonus kayak ora, dhek suci ya mulai tanggal 5 ini. Mulai tanggal 6 sampai ke hari 15 dia kan meninggalkan kewajiban. Kalau di awal tidak tahu kapan berakhirnya haid, masalah kayak pertama, gitu. Berarti ada kodok 10 hari. Paham ya? Kodok 10 hari mau asar. Ya 5 waktu pengen 10 hari. Ini lumayan ya, lumayan. Ya tapi itu kewajiban masalah. Wa aksaruhu utai luwih akeh-akeh haid iku khamsata asyara iku 15 yauman apane dinane. Kemudian maksimal uang haid itu adalah 15 hari 15 malam. Ghalibu utai kaprae utai umume haid iku situn iku 6 dina au sabun utawa 7 dina. Jadi nek apa maksimal itu 15 hari 15 malam, umumnya 6 hari atau 7 hari umum. Kalau ada di luar ini itu gak dihitung. Maksudnya ini istiqra', jadi ini istiqra' itu penelitian Imam Syafi'i, ya, meneliti terhadap wanita-wanita Arab dan selain Arab, diteliti seperti ini keputusan. Jadi ketika
ono kebiasaan sing di luar ini ya gak masuk, berarti ora kadut mungkin. Artinya piye kudu melu kaidah iki ya. Kaidah iki nek minimal 24 jam gitu, maksimal 15 hari 15 malam, umumnya 6 hari atau 7 hari. Wa kalau nifasi utawi liwih sithik nifas ku lah dontun niku sak apa iku lah dontun niku nek wong biyen manlah dontun sak kecrotan kok sak citan ngono ya. Utawa sak mongso kang sedelok ngono wae. Sak tes ya lah iku sak tes utawa mongso sing sedelok utawa sak tip ya sak terus. Terserah sampean lah kaya waktu yang sebentar. Jadi misal ya, jadi para anak lahir kan sedina metu getih sak tes, ya itu berarti nifase ya sak lahdah mau ya. Dan anak kedua, ketiga, ya bar sak tes kok mampet tadi ndang adus, gitu, ndang adus sholat kayak biasanya. Nah anak pertama kalau dia orang ngerti ya kudu ngenteni sampai swidak dino, ya loh. Kudu ngenteni sampai swidak dino. Ya. Krono lagi pertama ngelairno dia belum tahu kapan kebiasaan nifase. Gitu. Kalau misalnya anu bar ngelairno terus dia itu anak pertama ya loh 10 dino nifas betul gede wae 10 dino tetep kudu dinteni sampai swidak dino. Bareng wis swidak dino ndang adus. Ya, ndang adus. Tapi tetep ngodoi pira mau. 10 dino nang swidak 50 dino. Ya, apa tuh wedok ya nang kono tapi yo aja lali wong wedok oleh dispensasi wae kan di ora salat ya to. Ora oleh sholat ya ora oleh poso ya dispensasinya akui maksudnya ora sholat masalah sholat ya dispensasinya adeke ora sholat ya ora sholat gitu. Tapi nek poso ora poso tapi tetep kok qadha masalah apa yo ora ben dino nek poso ya anten setahun bisa. Wa kalau nifasi wa aksaru ta wa akake nifas ku situna iku swidak yauman apane dinane, berarti maksimal iku swidak dino. Wa ghalibu utawi umume to kapra-kapra nifas iku arbauna iku 40 yauman apane dinane. Arbauna iku 40 yauman apane dinane. Wa qul turi banal haidani wa